I lecimy z trzecim pojedynkiem na dzisiejszej gali. Po raz pierwszy Formuła MMA, kategoria piórkowa. Dawid Błąkała, Showtime, Bielsko-Białe, Marek Karnaś, Czarny Smok, Wodzisław Śląski. Marek Karnaś jest starszy, waga bardzo podobna, ale Marek również jest wyższy od swojego rywala Dawida Błąkały. Dla Marka to będzie debiut, jak dobrze pamiętam, a Dawid już się bił na galach VIP. Jest piąteczka. Marek zielone spodenki, Dawid żółte. Ale jest duża, ogromna przewaga gabarytów na korzyść Marka. Tak. Będzie musiał skracać dystans Dawid. Rzeczywiście może zanurkuje po wejście w nogi. No zobaczymy. Mocna wymiana i tak jest, od razu mamy sprowadzenie. Blisko pozycji, nie, na razie jest półgarda. Myślałem, że przejdzie zaraz do pozycji bocznej Dawid Błąkała. Ale Dawid może być bardzo niebezpieczny z tej pozycji ze względu na swoje warunki. Dosiad, oj, oj, oj. Właśnie. O A to mi jeszcze- chodziło. Wygląda, tylko dokończę, wygląda na bardzo mocnego gościa, który ma krzepy w łapach. To jest najbardziej punktowana praktycznie pozycja w parterze, ale Marka będzie ciężko skontrolować. Proszę zobaczyć, jakie ma długie ręce, długie nogi. On nawet z plecu może być niebezpieczny i zaraz będzie blisko przejścia do półgardy z tego dosiadu. Poczekamy, zobaczymy. Właśnie tutaj dobrze narożnik krzyknął, no z dosiadu nie można podnosić, więc Dawid Błąkała teraz bardzo mocno punktuje i zaraz rozpuści ręce, tak jest! Oddaje plecy jego rywal, a z tej pozycji można pójść po duszenie. Można zakończyć walkę przez Grand and Pound, rozciągnięty. Czy to będzie początek końca? Wyjąłeś mi to z ust. Będzie polował na duszenie za pleców, ręka pod brodą. Na razie mocna naciskówka. Ale uczciwie mówię, nie spodziewałbym się, Odpuszcza, będą ciosy. żeby ta walka miała mieć aż taki przebieg. Chodzi mi o dominację jednostronną, bo na Nie razie widzimy, jest tak. to... Bardzo jednostronne. Ale jeszcze niespełna 90 sekund. No, na razie walczy o przetrwanie Marek Karnas. Ale ciężko Ale ustabilizować. wyciąga Dawid tutaj te duszenie z pleców. Tak, Tam tak, wydawało ale- mi się, że już ta ręka była przeciągnięta. Brakuje chyba kosmetyki, kilku tutaj centymetrów, żeby dopić to duszenie. A jeszcze ma ponad minutę. Ma Marek właśnie, żeby przetrwać tą rundę. Ale wydaje się, że Dawid już zwolnił. Nie jest tak mocno naładowany jak na początku. Wiesz co, siłą rzeczy zapasy i parter to naprawdę są bardzo, nazwijmy to, wysiłkowe. Tak, tak. A jednak gdzieś tam Dawid ma trochę tych mięśni, Próba. doplenić je też nie jest łatwo. Czy siedzi to pod szczęką? Nie widzimy tutaj z tej kamery. Jest naciskówka. I Dawid Błąkała idzie po poddanie w rundzie numer 1. Trzeba przyznać, że Marek bardzo dobrze, skutecznie i długo się broni. Tak, no czy wytrzyma? 30 sekund pozostało. Mocna tam jest naprawdę naciskówka. Czy wytrzyma to Marek Karnas? Ależ tu jest pokaz charakteru i serca do walki. Ale może właśnie powinien bić. I koniec tej rundy. Przetrwał to Marek Karnas. Tutaj nas trochę zmylił ten zegar. Wydawało mi się, że jest więcej jednak tych sekund. Tak, nie wiemy teraz, czy to, Ale ta co runda... się podziało. Ta runda też 10-8. 10-8 dla Dawida Błąkały i to bardzo, bardzo mocno, jednostronnie. Tak, no zdecydowanie tutaj ta runda była po jego stronie. No, Marek tutaj miał ten problem, że w mojej ocenie jest naprawdę o wiele słabszy fizycznie od swojego przeciwnika, więc tutaj raczej na jego miejscu uciekałbym, jeśli chodzi o walkę w parterze, bo nie ma to najmniejszego sensu. Szukałbym chyba tego... Stójeczki, po prostu stójeczki. Stójeczki, dokładnie. Jakieś kopnięcie, może wysokie, o to się gdzieś tam Albo kolano przy wejściu w nogi. jak najbardziej. A nie jesteś A trochę nie jestem, zdziwiony, że ale Marek Karnacz właśnie nie szuka jakichś technik kończących, jakieś trójkąty nogami, bo naprawdę ma warunki do tego, ale być może brak umiejętności pod to. wiesz co, no, ciężko mi jest powiedzieć. Nie chcę tutaj nikogo w żaden sposób dyskryminować ani faworyzować. Mogę ewentualnie spróbować wymienić czyjeś atuty, nie? Tutaj na pewno, tak jak żeśmy wspomnieli już, Kuba, atutem Marka będą ten wzrost, ten zasięg. Rozpoczynamy rundę numer 2. Kąsałbym tutaj tymi prawymi Dawida.
Gdzie on? Jest wysokie kopnięcie, o którym mówię, idzie po nogi i bardzo prosto. Uchwycił głowę, ale z tej pozycji no nie podda, wydaje mi się. No bardzo ciężko będzie gilotyną poddać, No, ale chociaż nie. no. Tak właśnie myślałem, że nie siedzi to mocno. Ale zwróć uwagę, że gdy Oj. Próba tutaj balachy. Nie, wyciągnął rękę. Gdy Dawid otrzymywał przed chwilą na samym początku tej rundy kilka ciosów w stójce, to odniosłem delikatne wrażenie, że trochę był pogubiony, nie wiedział jak się ma zachować. Te wysokie kopnięcie trafiło, tak jak wspominałeś zresztą, że powinien szukać takich technik. Tak, I no poszukał. ma idealne warunki do tego. Ale jest znowu z góry i zaraz będzie dosiad. Nie, jest tutaj prawie pozycja boczna, ale uratował się Marek Karnas od tej pozycji. No ale jest ogromna dominacja zapaśnicza i różnica po prostu siłowo, tak jak wspominałeś wcześniej, Mateusz. Bez dwóch zdań. No ale ciekawe, czy właśnie Marek Karnaś z tych pleców będzie szukał jakichś technik, bo tam jednak te nogi na początku chyba szły do trójkąta, ale jednak uratował się z tego Dawid Błąkała skrupulatnie. Tam próba nawet balachy była przez moment. Tak, była, natomiast zwróć uwagę, że Marek już też chyba nie ma za dużo sił. Tak. Ale wcale mu się nie dziwię, no bo... A nie, dobra, przepraszam, źle spojrzałem. Ale patrz, jakby poszedł tutaj, zabujał trochę tymi nogami, to mógłby na pewno złapać Dawida Błąkałę w trójkąt nogami. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale ciężko chyba to będzie sfinalizować. Dałoby się to zrobić. Chyba się nawet po to zbiera powoli. Proszę, Czy tam gdzieś do balachy, bo nie widzę stąd. Będzie rozbicie. Tak jest rozbicie, tak jest, kapitalnie. Dawid Błąkała to rozbił, ale jest uchwycona ręka. No będzie szukał Marek Karnaś jakichś technik kończących z pleców, rodem z brazylijskiego jiu-jitsu. Kręci się, tak jest. Chyba wysłuchał naszych rad. Prawa noga, tylko delikatnie ją wysunąć i tam wyjdzie trójkąt. Ale będzie rozbijał, mi się wydaje, konsekwentnie. Patrz. Ale Wyciągnie brakuje. I teraz jesteśmy... Wpadł, no niestety. Ale wpadł, nie, chyba jest. Rozbicie znowu. Czekaj, jest trójkąt. Tak, jest trójkąt nogami. Tak. 30 sekund do zakończenia rundy numer 2. No proszę, jak Marek Karnaś. Koniec! Brawo! Ale odczarował tą drugą rundę. Tego chyba nikt się nie spodziewał. Wspominałem o tym. Długie kończyny i Marek Karnaś notuje zwycięstwo przez poddanie. Brawo! Dawid, dobra walka, ale chyba troszeczkę za bardzo się podpaliłeś. Ależ powrót, naprawdę ta pierwsza runda 10-8 śmiało dla Dawida Błąkały. No ale wyczarował te poddanie, proszę zobaczyć. Przeniósł walkę do parteru Dawid Błąkała. Tutaj kręcił się do balachy na początku jego rywal. No bo to trzeba przyznać, całą walkę dominował Dawid. Ale Marek wykorzystał to, co mu się udało, to co miał po prostu, to wykorzystał i tyle. Konsekwentnie i dopiął swego. Te rozbicie, no tutaj nie widzimy, ale jest, siedzi trójkąt nogami Marek Karnaś zwycięski. Na razie mamy tak, decyzję, liczenie przez TKO i poddanie, więc na razie gala się kapitalnie rozpoczęła. Dla zawodników walczących w pojedynku numer 3. Tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Za nami walka numer 3, tym razem w formule MMA. Starcie to zwycięża przez poddanie rywala, dopisując cenne zwycięstwo w swojej karierze. Marek Karnas! Everybody jump when the bass hits hard.
like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you, oh please, I do. No, jest już Marek Karnasz zwycięski w tym pojedynku, choć to zakończenie na pewno mogło być zaskoczeniem dla kibiców, ponieważ wizualnie, optycznie to rywal przeważał w pierwszej części tego pojedynku, ale MMA, panowie, MMA. Taki mieliśmy plan założony, żeby pierwszą rundę go wymęczyć, a w drugiej ja kończę. I wykonany został plan. Bardzo dziękuję moim trenerom, moim kibicom i najbardziej mojej kochanej żonie. Dzięki. Udane zakończenie roku na Silesian MMA 24. Jak smakuje to zwycięstwo? Najlepiej. Jeszcze przed wejściem tutaj mówiłem, że miałem bardzo ciężki rok. Bardzo ciężki. Przypuszczam, że wielu z was by nie wytrzymało tego. I powiedziałem, że dzisiaj zbieram wisienkę na torcie. I tak zrobiłem. Zróbcie hałas zwycięski w tym pojedynku! Marek Karnasz!